a'r brynhawn ola y sioe fawr yma yn 2026. Bellach, i ni'n troi'n sylw at bencampwriaeth tan gyfrwy, ac i ni'n gwahodd ceffylau nad i ni wedi gweld hyd yn hyn yn ôl i'r prif gylch. Nifer fawr ohonyn nhw wedi ymddangos yn y cylch ceffylau yn ystod yr wythnos. A mae yna drawstoriad o wahanol geffylau yn y bencampwriaeth yma. Wrth yn ochr i, mae Rob Jones a David Oliver yn cadw cwmni fy neheledd Cynwal. A mae yn gyment o wlef yn dwi, achos mae yna fridiau gwahanol, a dyma beth sydd yn neud y bencampwriaeth yma mor amrywiol. Odi mae, wrth gwrs, mae'r ffordd o fynd yn holl bwysig fan hyn. Rhaid sôn, wrth gwrs, am y beirniad Jenny Loriston-Clark. Wel, fel mae'r sioe wedi cael hi ddod i feirniadu yn y prif gylch, wi ddim yn gwybod, achos mae hon yn fenyw medal air gemaidd Olympaidd. Just dim lot yw'r fenyw hyn ddim wedi wneud, a dim lot dwi ddim yn deall am geffyl o dan gyfrwy. Mae'n magu yn brydfa hun, brydfa Cathurston, magu cyffylau chwaraeon y gorau wedyn ni dysgu. Un o'r gorau i ddysgu wrth gwrs, ar ôl i phrofiad hi, ac yn ddiweddar wy'n deall mae yn wneud fwy o feirniadu yn y sioeau ac rhoi y llyged a'r wybodaeth na i'r plant a bobl ifancach na hi, ond odi, mae hon yn bob parch i Mrs Loriston-Clark. Mae bywyd hi wedi bod yn ddiddorol iawn. Ydy, nath hi farchogaeth a chystadlu mewn sawl gemau Olympaidd yn 1972 yn Munich ac yn 1988 yn Seoul. Mae'n dod o teulu enwog iawn, teulu'r Bullens. Mae yna rhyw 3 neu 4 chwaer, maen nhw gyd yn brofiadol iawn o dan gyfrwy. Ar wahân a pethach diddorol am wyt nhw gyd. Un yn peinto'n dda iawn ymlaen. Teulu digon proffesiynol a digon o wybodaeth am ceffylau. Wrth gwrs, maen nhw gyd wedi dechrau ar ponis, a fel arfer ponis Cymreig, wy'n deall fyd. Mae'r teulu gyd wedi dechrau arno, cyn mynd mlaen i gael pethach fwy o seis fel ceffyl chwarae. Ac yn dipyn o fraint iddi hi i gael dod yma, felly mae'n dangos y parch sydd ganddi hi, sy'n chyment o brofiad y tu cefn iddi hi i ddod fan hyn. Ie, o'n i'n gweud yn harach, o'n i'n gadeirydd y ceffylau rhanfryd, a ges i ddod i feirniadu yn un o'r sioeon i'r Ridden. A fi'n cofio oedd hi'n gweud, ta beth mae wedi wneud yr Olympaidd a bethau, oedd hi'n dwlu ar gwlad Cymraeg. Oedd hi'n atgofio y Cymraeg, oedd hi wedi tyfu lan gyda, a oedd hi ffili gweud digon am y gwlad Cymraeg, a pwy mor boblogaidd mae fe a dyle fe fod. Yn glod mawr i'r Brydiau Cymraeg, yn dod oddi wrth rhywun o'i statws hi a'i phrofiad hi. Odi. David hefyd, mae yna ystod eang yn dose o enillwyr fan hyn. Pob un sydd wedi ennill mewn cystadlaethau tan gyfrwy yma yn y prif gylch a'r cylch ceffylau hefyd yn cael dod nôl. A fel ydych chi'n sôn, Helen, dyn ni yn fan hyn heb gweld lot o'r rhain trwy gydol y sioe. Wrth gwrs, mae yna dipyn o gystadlu lawr yn cylch y ceffylau trwy'r wythnos. Mae'n braf cael gweld mae croesawu nhw yma i'r prif gylch. Mae'r cystadlaethau i'r llunau arweiniol, y Palominos, y pony trekking, y ceffylau a'r merlod lliw, y show hunter ponies, maen nhw gyd rwan yn ymuno gyda ni yn fan hyn. Wrth gwrs, mae hwn yn ffefryn. Y ceffyl gwedd o dan gyfrwy, ceffyl trwm o dan gyfrwy. A mae rhaid ni weid, drych bod mor ysgaf mae'r anifel hyn yn llaw y ferch sy'n ar ei gefen ei feddwl pwy bwysau mae'r anifel hyn. Ac Katie Willie, wy'n credu sydd ar ei gefen, ac ceffyl yw y gorau o'r cyffylau gwedd o dan gyfrwy. Slif yn ymon, Annabella. Wel, dwi'n mynd cenfigeni gwaith ar dasg sy'n o flan y beirniad Jenny Loriston-Clark yma i ddewis y gorau ac yn gwobrwyo pencampwriaeth tan gyfrwy. O ddarganfod pwy fydd yn ennill teitl pencampwriaeth tan gyfrwy. Sioe i Frenhinol Cymru 2026. Wrth yn ochr i mae Rob Jones a David Oliver, a mae Jenny Loriston-Clark wedi cael gwahoddiad
i feirniadu yma leni. Ac mae'n dipyn o fraint i gael ei phresenoldeb hi gan gofio beth mae hi wedi gyflawni a beth mae hi'n gynrychioli. Odi, tair gemaidd Olympig, ambell i fedal fyd, wy'n gwybod mae wedi cael medal aur. Odi, ond eto, ceffylau wharion, mae'n wedi marchogaeth yn glir, mae'n magu y gorau tramor a fan hyn fyd, mae pawb yn parchu'r gwad. Mae Mrs Lauriston Clark yn defnyddio wedi tyfu wrth gwrs a bod yn glir wrth yr amser i wedi cwrddau yn y pellter bod y gwad Cymraeg yn holl bwysig yn y ponis ar ambell i adran. Mae hi wedi cystadlu yno, ond mae'n fenyw bydd yn deall ceffyl, a deall ffordd o fynd ar gefen ceffyl yn siŵr. A braf gweld hi'n cael sgwrs fech gyda rheini. Ni'n dipyn o beth i'r rhai sy'n gystadlu cael cwrdd a siarad efo i hefyd. Odi, mae e. Dyn ni fel o flaen royalty ceffylau mewn ffordd. Gan gofio bod hi wedi, fel nes di sôn, Rob, ymddangos mewn sawl gemau Olympedd, wy'n meddwl am Munich yn 1972, yn 1988 oedd hi'n Seoul, ac yn 1978 yn Bencampwriaeth Dressage y Byd yn Goodwood, nath hi ennill y fedalefydd ar Dutch Courage. A wi o hyd yn parchu ddi achos ar ôl cystadlu, mae wedi rhoi i bywyd mewn sawl swydd sydd yn trial helpu ambell i gymdeithas ceffylau neu'r sport neu'r chwaraeon. Odi mae'n rhoi digon nôl i'r busnes fyd. A mae hwnna'n gweud tipyn amdani hi bod hi mor hael yn rhoi nôl ar ôl y profiad mae wedi gael. Odi, mae'n moyn gweld pobl arall yn neud yn dda a cadw'r sport i fynd yn dyfe. Mae tipyn o gymeriad fyd. O beth dwi'n cofio. Geithon ni gynno bach, ond ie, ambell i botel o win. Odi, mae'n gallu ymlacio. Da iawn. Gallu ymlacio. Cystadlu'n galed. Dwi'n bod i mwy nawr. Galed, ond odi, digon o hwyl. Edrych nawr ar yr ceffyl gweithio, yr Working Hunter. Cyfoeth o brofiad gyda Jenny Lauriston Clark sy'n beirniadu. Mae yna gymaint o amrywiaeth unwaith eto yn y Bencampwriaeth Tangyfrwy i ni'n gweld ceffylau nad ni wedi gweld yn ystod yr wythnos sydd wedi ymddangos yn y cylch ceffylau ac ambell un fan hyn ar ddechrau'r wythnos yn y prif gylch Tangyfrwy. Mae hwnna'n gwestiwn anodd fi'n gwybod, ond os na un wedi tynnu'ch lligad am reswm arbennig? Wy'n credu, David, mae chwaraeon yn iawn, ond mae hon wedi dangos ceffylau sioe o Dangyfrwy fyd. Hacs, ceffylau ceffyl, dim poni felly. O'n i'n gweld un golwg arno'r cobyn, Saesneg, gwyn, fe welwn ni. Gaeth i dipyn o golwg ar hwnna'n do? Do, gaeth i tipyn o olwg a mae fe'n sefyll yn sgwar, mae'n sefyll mas i fi felly, heddi. Ewn ni weld. Felly fel ni falle wylwch chi bethau. Mae'n gwybod ar ei adrannodd, dangos, bydd hi'n glir beth yw i da. Felly atgoffwch ni o enw yr enillydd falle fyddech chi'n gweld. I fi, Real Steel, Bobby Thomas sy'n ar y gefenau, a'r cobyn Saesneg o Dangyfrwy. David Oliver? Real Steel falle, dwi'n meddwl bod Rob falle'n iawn, ond nes i eitha licio'r ceffyl trwm yn mynd hefyd. Ond mae fe'n yw poni ddyd, cofio. Right. Bydden ni ddim yn siomedig i weld un pigo rhyw boni bach. Gewn ni weld. I wedi gwir, does dim un o'n i'n gwybod yr un i'r rili. Does dim un o'n i'n gwybod. Dim ond un person sy'n gwybod. A bydd parch am i ddewis i fi'n siŵr. Wel, mae wrth y steward Jenny Lauriston Clark. Beth fydd dy benderfyniad terfynol? Mae yna medal aur yn aros i gael i rhoi yma. Pawb yn aros yn eiddgar. Dyma Jenny. Mae'n benderfyniad anodd, mae'n benderfyniad pwysig. Mae'n anodd. Oedd yr anifeiliaid gyd wedi mas i wneud sioe fach. Pawb wedi mynd yn dda. Oedd hwnna ddim yn helpu o gwbl. Pwy fydd yn ennill Bencampwriaeth Tangyfrwy 2026?
A dyna ni! Wedi dod yn glir. Llongyfarchiadau mowr iawn. High cost example. Yw I ddewis i, yr adran A adran gyfrwy. High cost example wedi cael ei fagu yn yr Iseldirodd, ond yn y wlad hyn, mae fe'n cystadlu a berchen ar hyn o bryd I Jennifer Hughes. Fe atebwyd y cwestiwn, llongyfarchiadau mowr iawn. A dyna ni'r enillydd, high cost example. Oedd ddim ar chwarae bach, mae'r rhywun yn cipio y wobr ardderchog. Llongyfarchiadau mowr iawn yn ennill pencampwriaeth ac yn ni yn... Wel, nid ar warae bach, mae'r rhywun yn cipio y wobr ardderchog. Llongyfarchiadau fan hyn yn y cyfrwy I high cost example. A newyddion gwych i'r perchenog Jennifer Hughes. Alia Khan, Supreme Champion Royal Welsh 2026. Yeah, absolutely amazing. I can't believe it. Now, this pony is a bit of a superstar. I've known this pony since he first came onto the Ridden scene. But what's he been like for you? Oh, he's just such a dude. He's the easiest pony in the world and will do anything for you. He's won loads of different things, different accolades. I think you've just said to me he's won here 6 times? Yeah, 6 times now, under saddle and in hand combined. And he just doesn't get bored of it, does he? He loves the atmosphere. Yeah, he absolutely loves it. Well, many congratulations. You've got one more championship to go, so we wish you the best of luck. Thank you.